silimiinsi ŋɔ puuni Dagbanli filim di nyɛla binshɛɣu ti suhu ni yu pam tam kam ka ti bɔri ni ti tabili sɔŋdi filinsi maa so ŋun kam zaa mali sɔŋsim zaŋ chaŋ movie yɛltɔɣa mini binshɛɣu o di zɔri dabiɛm ni o kpɛri niriba ti nyɛla ban pa ni tooi sɔŋ ka binshɛɣu kam daa niŋ that so mi daa pun niŋ ni n tariga din zuŋɔ nyɛla ninsal so ŋun yɛn ka o Chief Law supports with 1,000 Ghana cedis. Chɛ ka ti kpahi nuu pam zaŋ puhi o yaha, timiya suɣuro. Ninvuɣ so be ti ʒii ŋɔ ni ka zɔri vi pam. Di zuɣu di chɛmi ka o bi tooi kpɛri zamaatu ni. To amaa Naawuni yi ti yu a ka a mali ʒii kaman ŋɔ ti tib o ka o be di puuni, nyin baŋmi ni a zuɣu suŋ paliya. N tɛha ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn chaŋ nir program ni nti sɔŋ o sɔŋdi shɛli ka ŋun maŋmaŋ mi ni sɔŋsim maa sɔŋsim m-bala. Ŋuni n-nyɛ bidibbil so ŋun yɛn sɔŋ a ka a yi kuli bi paɣi ka wula a cost of production din ni yina. O nyɛla ninvuɣ so ŋun bi yaɣi la ka o surugu leei timsa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bipolli ŋun na be tudu ŋɔ na zaa, bipola zaasa naŋgban yini, o na ŋme m-paai sokam zaasa. Ŋuni n-nyɛ CEO n-zaŋ ti Ghana Northern Music Awards. Ladies and gentlemen, Big Sakura is in the building. Chɛ ka ti kpahi nuu pam zaŋ ti Big Sakura. To ti kpahi na, m pa bɔri ni m baŋ li o ni ʒi shɛli polo. N ku bɔri ni m baŋ li o ni ʒi shɛli polo. Yɔŋɔ ʒiya. Big Sakura bɛ a. No yi ti ti sɔŋ mi o, a ba nyin la sawiya pam ka laa ka Sakura yi sawi. Ai a do nyin ŋuna nandan kpee n-nyɛ a, a bi gbaari. Ya Sakura ʒiya ti na suhuri chɛ ka ti baŋ Sakura ni ʒiya. Ha? Aha, okay. Ti ni o ni ʒi shɛli polo. Kpɛɣu so ʒiya mini a zɔri vi pam bɛ n-taai mic. Ka o tooi niŋ mic ŋɔ yɛltɔɣa ka ye ka o zɔri vi pam. So n-ku karimina zuɣu m-bi taai mic. Zamaatu maa nyɛla tumo mini di tam mana o sani maa di pun bi ʒiya ka na yi lan tam mana so yɛli zaŋ lahabali ti ya ni o bɔri ni o yɛla la zuɣu in chambers yi yɛla beni yi niŋ yɛla yi niŋ yɛla na no bana na biɛla na bana N gba tooi redeemira ba mini redeem shee next week. Shee next week ka di yɛn niŋ available. Yi deei bitcoin ni mali ma shaawa n gba tooi dari shɛli. Yi naɣ da yɛn faami. Duwa. Zamaatu wumiya 5 minutes more than tamara 5 minutes and chaŋ ka labina 5 minutes so piya kalibu piya kalibu. Da kusan ko. Naawuni zuɣu n buɣiri ni tabi zooya ti ʒii ŋɔ pam ala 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 ka 5 minutes paara. Ti chama, ti chama. So 5 minutes maa yi paagi kuɣu dumi a ni labina. Pumpɔŋɔ saha paaya ni ti zaŋ ti kpɛrikpɛritiba n-zaŋ wuhi salo ninvuɣ shɛba ban be sinii maa puuni ka di chaŋ viɛnyɛla ti ti maa. Saha paaya ni ti zaŋ ba n-wuhi salo. Di zuɣu tuuli ninvuɣ shɛba ti ni yɛn boli ka bɛ duna ka ti zaŋ ba wuhi salo bana n-nyɛ paɣisara ban be kuribaŋ yili sinii maa puuni. Chɛ ka ti kpahi nuu pam zaŋ ti Gaʒia mini o nyaaŋa ka bɛ duna kpe. DJ, paɣasara yɛ down. Yɛ down. Gaʒia, nyɛ ŋun bɛ gariga doo yilla nyɛ a nuu gari. Amdia, I'm a boy. Ah, I'm a guy. I'm a guy. I'm a guy. Nachima, ŋun nuna yɛl o my guy. Eh? Pa viɣu n-nyɛ ya, so bɛn daagi o kpee ka nyu kom. Ilham, ka di be wula? I'm a guy. I'm a guy. Na di gba misiya. M piriba, I'm a guy. Shaiba, so be layi maa zuɣu. Nachimba man moya, ni soli kani, ni soli kani. Okay, tiɛ tiba mi 2 minutes on stage. Mi ka shini bia, tiba tiba DJ sani, paɣasara maa bi tiŋa. DJ zaŋ. Manager, manager. Masa dry la man. Masa dry wa ka yimna ka ti chaŋ ti. Okay, tell your uncle car. DJ. Lord du Yeah, when start? Sister Rama. Yobe. Obe Ewa. Okay. Ile ile. Asoro. When start? Softec. When Softec. you put in your location. Yala Bandra Junction. All right. When start at our Lordship one? Madam Rama. From where? From the phone. Finally get the phone. Finally get the phone. Finally. Sujo. Ah! Oh, don't you go to your I know you are a guy, but I'm putting your guy. That's your mother, so that's your. Sarah, where's Sarah? Asasko Sanat. Kobe. Bayan wire. Bayan wire. All right, TJ, so if you are ready, the ladies are ready. Drop it. Okay. Bí wọ́n wá náà, bí ní wọ́n bá ń bẹ̀ náà, ìjẹ́ ẹ̀ka tó wọ́n bá yí wọ́n lọ. Show me your body, I feel the body, everybody body. So you want the body? Show me your body, show me your body, I feel the body. The pastor is really the stage. Let's show them some love. Manager April, thank you so much. Manager April. Chief Samuel. Chief Samuel. Hassan Osman Indri. Chief Samuel Guna. Director Hafiz. Alhaj Razak. Shata Ikma. Ah, wait a minute. DJ, laptele, laptele. Allah. Gracias, gracias, gracias. Vaya, Nana Yusuf. Nana Yusuf. From the capital, Bandiwa Kalwa. Nana Yusuf. Alaji jeli. One minute. Mfirba. Korban yɛn nachimba. Nachin shɛba ban bɛ sinii maa puuni maa. Zaŋ yɛn leei waya maa tura. Zaŋ yɛn lahi sheegi takariya maa tura nyɔnyɔ. Saa kari niŋ bɛ nyɔnyɔ. One minute kila m-bala. Korban yɛn nachimba. One side. Saa kari saa kari niŋ bɛ nyɔ niŋ bɛ nyɔ. Kama ba. Wani wo yom sɔrɔ a bɔ bɔ ne bɛ ba Korban yɛn nachimba. Allah. Woso. Allah. Woso. Yaram. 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 Asam, asam, Everybody dey born pikin, you dey go born plier. O n biɛhigu n bala. Okay. One side m daa nyɛ. N biɛla kamina rasa. Awɔ n bila. Rasa maa kamina. Gaf one side la mani polo biɛla. A nɛma maa ŋun style. Ŋun style nɛma maa n nyɛ Chairman Bontua. Chairman Bontua. Zama zama zama. O wuli maa shiri wuhi ni o style. A ni yɛ neen shɛli ŋɔ maa. One side. A ti tabili laa bɔri ni asali nyɛ sɔhi bɛ a kpɛma. A ti tabili. Domi yi nyɛ doo ŋɔ maa, doo ŋɔ maa, o ni so jinjam shɛli ŋɔ maa, a mi nya ka a tayisa so jinjam ŋɔ kpee. Mɛsani, mɛsani, a ku teei mic maa. A ku teei li, mɛsani, mɛsani, mɛsani. Ti tira shɛma laa nɛma. Miri ya, nachimba maa yi zaa miri na. Zaŋ ya sheejinta ka nɛma maa miri na. Zɔri nyɛ ŋɔri buɣim kpalaŋ maa ka a nya maa. Ni hali wuɣimi. DJ, bɛ malila minti yini zaŋ sheejinta ka yila bahi ba. Ka bɛ zaŋ bɛ sheejinta ka nɛma maa boli. Paɣasara miri yana ka bɛ na ti piɛ n-zaya. Soya. M soya. N bɔri ni a lihi paɣasari viɛla ŋɔ ka judge from bɛ performance film maa ni, bɛ outfit yuŋ ŋɔ ni bɛ viɛlim. N bɔri ni a choose la ŋun viɛli gari bɛ zaa yuŋ ŋɔ. Bee bia ŋun di from performance to bɛ costume ni bɛ viɛlim ŋun yi di ee n timi na yɛlli bia maa. Ɛɛ ŋun viɛla. A bia ŋɔ viɛla ka a gili nyaaŋa a lurila kpina yɔ. Nyɛma niŋ yom, niŋ yom, pii yom. A ni waa maa nyɛma tab maa zuɣu ka a piili ha, a piili ha. Ok, o piili ha, ban kpalim maa chɛ ka ti kpahi nu pam tima ka bi chaŋ ti ʒini. DJ, nyɛmi nyɛla baaba ka Suarez ŋɔ ti o maŋa. Zaŋ bahi, zaŋ bahi ka ti chɛ ma. Okay. N tiɛha ti ʒii ŋɔ puuni ti ma nyɛla ŋun be ʒii ŋɔ puuni ka di mali bukaata ni ti zaŋ o wuhi salo. N tiɛha looya gbaɣili yi kuli yaa ŋuna n-tamda. Ŋuni n-nyɛ Magaʒia n-zaŋ ti n-nyɛ yɛm. O nyɛla ŋun be ti ʒii ŋɔ puuni. Ŋuni n-nyɛ Hajia Mary Tuubaani. Chɛya ka ti kpahi nuu pam zaŋ ti Hajia. Ok. DJ, a yi niŋ shili nyin kpihim ma laati ŋɔ. Aha, kpihim li tɔ. M-bo. A di niŋ nɛma a gba kpihim li. N je din yirina kpihim li. Ok. Kulichili, kpihim ya pata ŋɔ n-niŋ ŋɔ ti ti. Kpihim ya pata ŋɔ n-niŋ ti ti. Doo ni daa yɛli maa, ti yaɣi hali pata, pata bɛ ti yaɣi. Chɛ ka ti nya yɛlimaŋa. Yɛli kpihim ya pata ŋɔ laati ti ti. Is that too much to ask of? Small, ŋɔli, ŋɔli, ŋɔli laati maa. Chɛ ti ŋɔli, chɛ ti ŋɔli. Okay. Pumpɔŋɔ, ti yɛn bolila ninvuɣ so ka o duna kpi n-ti a lala nir ŋɔ o sɛtirila rɛkɔɔdinima ka lahi bireekiri o bini. Di zuɣu o latest record kuri baŋ yili ka o na zaŋ na ni ti nya din bireeki li bee di ku bireeki. N-ti a looya gbaɣinli Ŋuni n-nyɛ tuuli ninvuɣ so looya gbaŋli ni vuui n-zaŋ o bahina o daa pirantiisinim ni. Di zuɣu a yi kpam o ni daa pili shɛm, a daa naan baŋ ni looya gbaɣinli wumsi gbaabu. O daa wums o ka o bi sabiri comedy movie nyɛhigira binshɛɣu din gbaai jaara zali zaa. Baby Rukaya, name them. Dahinshɛli ka o daa ti chaŋ ti yɛli looya gbaɣinli ni o bɔri ni looya gbaɣinli niŋ o la yɛda ka o chɛ ka niriba baŋ ni looya gbaɣinli shiri gahiya ni looya gbaɣinli niŋ o yɛda ka o shift biɛla from comedy n zaŋ kpe traditional movies ni ka looya gbaɣinli daa yɛl o ni yɛda bɛni ni o chaŋ ti daai looya gbaɣinli yɛda ni daa be o zuɣu la zuɣu di daa chɛ ka o tuui yina ni Abila kɔɣu. O ni daa yina ni Abila kɔɣu, dabiɛm daa kpahi yɛri pam ka o zaŋ Abila kɔɣu ni o guui ka bɛ niŋ o liiga wula DJ. Yes. O daa chɛ ka niriba baŋ ni bɛ yɛrigi liiga ka o yɛ maa bɛn dariji ka mali sani n-vuui Abila kɔɣu from 1 and 2 hali ni 7 and 8 ka di zuɣu daa pa chɛ ka a ku gari luɣili kam DJ ka bɛ yɛli wula. Ka di nyɛ a bila kuɣa zuɣu ka a be kpe din soori shooyim ma laita. Shooyim ya ti laita. Laita. Shooyim ya ti laita. More lighter. More lighter. More lighter. More lighter. More lighter. More lighter. Oh, the lighter. Lighter, lighter, lighter. More lighter. Ladies and gentlemen, it is an honor and a privilege to welcome on stage the untouchable, the undefeatable, the best director, the best traditional movie actor, the best story writer. Ladies and gentlemen, he is the one and only, the one and only, the one and only, the walking DJ. That's all, that's all, that's all, that's all. You're the one and only, the walking work of art, vintage, beyond evaluation, beyond imitation or forgery. CR7 of Northern Movie Industry. Ladies and gentlemen, with lighter and a round of applause, let's welcome on stage Ablekwa. DJ Ablekwa. is on stage now. Zamaatu, the writer and the lead actor n zaŋ ti kuri baŋ yili o be stage maa zuɣu ti Thank DJ down. Nachimba. Tende sab shɛba yuya dundoli maa ni maa first 100 people maa demi a pata ŋɔ nyaanga i pina maa nyɛla din niŋ ready a mi ni bi saba a yuli nyin chɛni pini ŋɔ nyaanga ka kaa shɛm daa maa yɛ shee suɣu papa ti invite on stage Labzoro boys Labzoro gba ni wumsi ninvuɣu shɛba kpɛrigu puuni ban ka ti bɔri on stage ban yɛn liiri ba nyɛla Alhaji Ibu Umre Abmaru bari yɛn liidi Labzoro boys maa zaasa nangbani yiri ka bi tuna kpɛ DJ zaŋ bahi ba ka ti chɛma. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Abadan nation. Abadan nation. Abadan nation. The symbol of Abadan nation. Alhaji Ibu. Alhaji Ibu Shanya. Alhaji Ibu. Wait a while. Alhaji Ibu. Alhaji Ibu. Make computers. Make computers. Make computers. Make computers. Alhaji Ibu. Alhaji Ibu. Mom is on stage. Mom is on stage. Yes. Sister, sister. Yes, Afiz. Sọ̀rọ̀ gbọ́dọ̀. Afiz sọ̀rọ̀ gbọ́dọ̀. All right. Money stay. DJ down. Finally, before Katichati ʒini n tuɣi sinii maa ti yɛn tuɣila sinii maa alikauli ni nyɛ shɛm baa baa naali n nyɛ tɔbu maa ni yɛn naai shɛm. So ti yɛn suumi DKT Ghana ti mi ti 1 minute ka na pɔsi pina maa tibu ti tuɣi sinii maa ka ti deeri n labirina ti ʒiina pɔi ka ti naan ba n qualify yɛlli. Okay, so labɛ shɛli din lahi biɛni nyɛla so moto shafi Shafi n-barigi ka bɛ zaŋ li na. Di zuɣu di niŋ ka a moto Shafi barigi nyin nyam ma ka a ti nti faai yili ka deei li. Alaashibu, Ti di kpuɣila ti yɛltɔɣa maa ka na bi naai li. Ti di kpuɣila yɛltɔɣa shɛli ka bi naai li. Di ni nyɛ ti mini bɛ safoora yɛltɔɣa la. Ti ni di kpuɣili ti di bi naai li. Ka yi di ti ma 5 minutes. Ni ti labina ka naan labi. Doo, a daa ʒi? Aha. To lahiba ka di ni chɛ ka n ti 5 minutes maa. Wori yɛlimi mi ni n di nyihi a maa yɛn nyihimi ni o zaŋ o sɔŋsim n-ti ti. Naa maa din chɛ ka sɔŋsim maa be yi polo maa ni kpamba ni nyɛla ban be tooni maa. Di zuɣu ni so mi kani ni kpamba ʒiya ka ŋun nyɛ bia ka yɛn koli vaai ʒii maa ka bɛ ʒiya. Ni di zuɣu ni ti pahi suɣuri kpamba maa yiɣisi naai, lala kpamba maa mi yiɣisiya. Di zuɣu ti yɛn labimi. Alahachi, m mi ni niŋdi li maa. Ɛɛ, di zuɣu yaa, m mi na yɛtɔɣa m-pa bɛ alahachi. Di zuɣu m bɔri ni nyɛ m maŋmaŋ pali labi nti sɔɣi wum yɛtɔɣa maa kara ka ti zaŋ sinii maa zaŋ tuhi. M bɔri ni a zali Labzɔɔ boys maa zaa nyaaŋa n-chaŋ ti wum lahabali maa. Ɛɛ, ku chaŋ zibisi mi o shɛb kɔna maa ni. Ɛɛ. Naawuni din bɛ ni alikauli shee kaaya ni di zuɣu ka ku gbaai shɛm maa 5 minutes maa paaya so ti bi labiya so alashi a ko ŋun mina ka ti yɛli ti ka ti lee bi yɛli so ka zaŋ kulisi. Alaji a tiba pɔri ni da n-chaŋ ka ti pahi a bɔri maa n-tiba ka niŋ tiba anahi. Di sakura shee ka a koli vaai ʒii maa ti ti ka ti tuɣi sinii maa ka daa kpabi. To zaŋ ti kum maa na di niŋ a naan nyihimi niriba di mi niŋ a naan nyihim labisiri ku ka ka ti naali. Sawa. Bee talahi. Okay. Pɔi yɛlli for the first time stage zuɣu ka so premiere yira ka duna ka 200 notes ka di be tabilibu ni ka di nyɛla Big Sakora Big Sakora o mini o kpɔrɔ ban na settle a record maa n tabili hali ti kpe 200 notes puuni. Big Sakora daa pun nyɛla ŋun sapɔti ʒii maa pɔi ka dabisili ŋɔ naan paai. Ka lala duna kpe ti zaa di nyɛ 200 notes ni di yɛrim shɛm. Di nyaaŋa alahichi ni chaŋ maa ni o sɔŋsim na kuli beni, to amaa ni ŋun ni dahili barika o lan zaŋ 3000 Ghana cedis n-zaŋ ti alahichi. Chɛ ka ti kpahi nuu ti Big Sakura. Thank you so much Big Sakura, ti paɣiya. Pumpɔŋɔ pɔi ka ti tuɣisi ti sinii maa ka lahi deei ti pina maa ti nachimba ban daŋ kpɛbu na ni paɣasara ban daŋ kpɛbu na maa pɔi ka ti tuɣili ti ni wuhi Abila kuɣa ti kpa yurilim mini ti yini sunsuuni ka o chaŋ ti ʒini ka ti tuɣi sinii maa. Di zuɣu DJ zaŋ bahi one last song mini ti yini ka ti wuhi Abila kuɣa ti kpalim paai yurilim ti kpalim paai yurilim. Ka ti wuhi ti kpalim paai yurilim ka tuɣi sinii maa. Ka ti wuhi ti kpalim paai yurilim. All right. Big Sapora. It is loaded again. 200 of your ready. Big Sapora. Thank you so much, Big Sapora. Yɛm sɔrɔ kpɛ laati ŋɔ ti ti ka ti labisi ʒii maa n zaŋ ti ti sinii maa nima ka bi ban ŋmɛli ka ti nyɛ din yɛn naai shɛm. Thank you so much. Brother, no, chandi ngona ma yo.